орбите. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Уничтожен. Пробитие. Готов. Можно ехать. Броня не... Танк уничтожен.